Kuarta-feira semana ne'e, membrus F-FDTL no komunidade hala'o karavana iha sidade Dili. Forsa Libertasaun Nasionál, FALINTIL, hahú harii iha loron 20 fulan Agostus, iha tinan 1975. Atu komemora loron istóriku ne'e ba 34, komisaun organizadora hahú hala'o atividades hanesan karavana iha sidade Dili. Ne'ebé abertura ba eventu ne'e hala'o husi Brigadeiru Jenerál Taur Matan Ruak iha Kuartél Jerál F-FDTL Tasi Tolu Dili. Partisipa iha karavana ne'e membrus F-FDTL, boksistas no krose sira hodi fó animasaun ba públiku iha kapitál Dili. Amaro Ornai, Ruben Smith, ba timortoday.com.